Jessica Radcliffe avait 38 ans, mais sa vie semblait déjà tracée depuis l'été de ses 13 ans. Cet été-là, dans un petit parc marin, elle assista à un spectacle qui allait bouleverser son existence. Pour la première fois, elle vit un orque jaillir de l'eau, un monstre d'une puissance inouïe qui s'éleva dans l'air, frappant les rayons du soleil avant de se replier dans une explosion d'écume. Le bruit lourd, le souffle puissant, l'odeur salée envahissant ses narines et cette sensation glacée qui traversa son corps, ce fut un instant décisif. Elle sut alors que sa vie serait à jamais liée à ces créatures mythiques. Dès lors, Jessica s'engagea corps et âme dans leur étude. Chaque week-end, elle se tenait au bord des bassins, scrutant chaque mouvement, chaque éclat d'eau. Les livres dévoraient son temps, tandis qu'elle apprenait les signes, les sons, les comportements de ces géants des mers. À 20 ans, elle entra dans un programme de formation, un véritable calvaire de patience et de discipline. Ses mains étaient marquées par les entraînements, son corps tendu par des heures d'immersion dans l'eau glacée. Mais elle tenait bon, car ce lien avec les orques n'était pas juste un travail, c'était une mission sacrée. Au fil des ans, elle devint l'une des dresseuses les plus respectées du pays. Son nom résonnait dans les coulisses et dans les gradins. Des enfants agitaient des pancartes à son prénom. Mais, parmi tous les orques qu'elle avait connus, un seul avait conquis son cœur comme aucun autre. Titan, 6 mètres de pure puissance, 6 tonnes de muscles vivants, un souffle résonnant comme un tambour dans l'air. Sa peau noire et blanche brillait sous les projecteurs, aussi lisse et éclatante que l'océan après une tempête. Mais ce qui frappait surtout, ce n'était pas sa taille ou sa puissance, mais ses yeux. Un regard d'une intelligence profonde, presque humaine, un regard qui semblait voir au-delà de l'animal. Titan et Jessica formaient un duo unique. Ses collègues disaient qu'ils se comprenaient sans mots. Pour elle, un seul regard suffisait. Aujourd'hui encore, cette histoire est racontée comme un avertissement. Derrière les sourires des spectacles marins se cache une souffrance invisible. Derrière chaque saut gracieux, des années d'enfermement, de frustration. Jessica croyait en un lien indestructible entre l'homme et l'animal. Elle pensait que son amour suffirait à apaiser la rage. Mais elle a payé le prix ultime pour une vérité qu'on préfère ignorer. Et toi qui écoutes cette histoire, que ressens-tu? Si tu penses que personne ne mérite une fin pareille, si tu crois que ces géants marins méritent l'océan, alors raconte cette histoire. Ne laisse pas leur souffrance sombrer dans l'oubli. Parce que l'amour de Jessica pour Titan était sincère, profond, et c'est précisément pour cela qu'il faut s'en souvenir. La sensation fut brutale. L'eau glacée l'enveloppa comme un piège, l'assiégea. Le goût du sel et de l'amertume envahit sa bouche. Ses yeux s'écarquillèrent. Ce n'était pas un jeu. Sous la surface, elle sentit la force brute de l'animal. Ce n'était pas un partenaire, mais un prédateur, un monstre façonné par des années de captivité. Titan la secouait avec une violence froide. Chaque mouvement était calculé, puissant. L'eau claire se teintait de rouge. Ses poumons brûlaient. Elle tenta de se libérer, mais il était hors de question de lutter contre lui. Au-dessus, ses collègues hurlaient, frappèrent l'eau, envoyant des jets d'eau. Le public, paralysé par l'incompréhension, se tourna rapidement vers l'horreur. Certains filmaient, d'autres détournaient le regard. Des parents protégèrent les yeux de leurs enfants. Le temps sembla se suspendre. Pendant plus de 30 minutes, Titan ne lâcha pas sa prise. Il l'entraînait sous l'eau, la frappant contre les parois du bassin. Le bruit sourd de l'eau et le battement rythmique du cœur de Titan résonnaient dans ses oreilles. Jessica repensa à tout. Aux années de sacrifice, aux matins glacés au bord des bassins, aux regards échangés avec Titan. Elle pensa aussi aux avertissements qu'on lui avait dit d'ignorer. Et au cœur de la panique, une pensée terrible l'envahit. L'amour qu'elle portait à cet orque n'avait pas disparu. Même lorsqu'on réussit enfin à remonter son corps à la surface, l'eau du bassin révélait ses blessures. Les secouristes savaient déjà qu'il n'y avait plus rien à faire.
Le verdict fut impitoyable. Noyade, traumatisme multiple. Pour ceux qui la connaissaient, la perte était incompréhensible. Comment cet orque, qu'elle avait soigné, aimé, protégé, avait-il pu se retourner contre elle? La vérité était là, brutale. Titan n'était pas un monstre, mais il n'était pas libre. Et aucun amour, aussi profond soit-il, ne pouvait effacer les années de captivité, de souffrance. Il la suivait des yeux, attendant ses signaux comme des promesses. Parfois, elle jurerait qu'il l'attendait, avant même qu'elle n'arrive au matin. Ce lien qu'elle avait tissé, jour après jour, avec patience et respect. Titan n'était pas un numéro pour elle. C'était un partenaire, presque un membre de sa famille. Mais derrière cette tendresse, il y avait l'ombre. Jessica savait que Titan portait un lourd fardeau. Capturé en 1983 dans les eaux glacées d'Islande, arraché à sa mère à seulement 2 ans. Toute sa vie, il avait été enfermé dans un bassin, prisonnier d'un espace minuscule comparé à l'immensité de l'océan. Elle connaissait les rapports internes, les signes d'agressivité, les refus d'obéir, les comportements inquiétants. Elle savait tout, mais elle croyait profondément que l'amour et la confiance pouvaient réparer les blessures. Elle pensait que si quelqu'un pouvait maintenir la paix avec Titan, c'était bien elle. Ce jour-là, en février, aurait dû être une fête. L'air marin était vif, le ciel d'un bleu éclatant et l'excitation vibrante dans les gradins. Les enfants riaient, les parents filmaient, l'odeur sucrée des snacks flottait dans l'air. Jessica enfila sa combinaison noire, lissa ses cheveux en queue de cheval et inspira profondément l'odeur de sel et de chlore. Le numéro prévu était l'un de leurs préférés. Titan allait la soulever hors de l'eau. Un instant spectaculaire qui faisait bondir la foule. L'eau scintillait comme un miroir sous le soleil. Jessica donna le signal, un geste précis, répété des centaines de fois. Titan s'approcha, puis hésita. Un silence étrange s'installa. Elle lui sourit, pensant qu'il s'agissait d'un simple caprice, et s'avança un peu plus. Et puis, tout bascula. Dans un mouvement fulgurant, Titan ferma ses mâchoires puissantes sur sa queue de cheval et la tira violemment vers l'eau.